Ketika kamu ada pekerjaan untuk menyambung kayu, jangan sambung seperti cara pertama ini ya kawan. Itu metode penyambungan yang salah, cuma di mal menggunakan paku alhasil sambungan gak presisi. Tapi gunakan metode ini dengan mal kayu kecil dibaut lalu dibor lalu lepas mal kayu itu untuk dipakai lagi ke kayu yang mau untuk disambung. Dan lakukan cara sama baut dan bor sesuai cara pertama tadi. Lalu ambil pengunci sambungan dengan kayu kecil dan jangan lupa dikasih lem kayu agar saat proses penyambung bisa kuat nantinya. Tada sehingga kayu yang kita sambung bisa presisi. Silahkan mencobanya.